Map der nicht nach unten. Pass auf, wenn hier doch. Kuckuck, wen do rummert. So weit bin ich. Ja, bin ich do wieder uffekommen? Ich bin doch do, wo bin ich do, wo bin ich? Ich bin doch do eini, oder? Oh, Scheiße. Ich bin im Kreis gelaufen. Wart einmal. Do war ein anderer Weg. Die war die Nummer mit dem Sprengstoff. Ja gut, man sieht aber nix da unten. Hunger. Geht wieder. Ja, besser, do hab ich mich durchgekämpft. Hörst du das? Ich sag dir, wir müssen do uffi. Do war eh die dumme Sau. Do runter hat er die Kiste wieder gekriegt, Respekt. Ja gut, ich geh do hinten uffi. Der einzige logische Weg, oder? Oder komm ich ganz raus? Er hängt do rum, natürlich. Hat der was? Nicht, oder? Den Schädel brauch ich keinen. Irgendwo versteckt einne, oder? Aha. Hier, pass auf. Da mei neies Bettl. Brauch ich für mei Sammlung. Da hab ich gespeichert. Und Leuchtfackel, jawohl. Da war noch e Ladung. Und hier da unten? Ein Juckstein. Meine Liste aktualisiert. Ja, ja, da bin ich immer. Da geht's ab. Die Wasserfallhöhle. Geht die abgeschlossen? Aber bumm, ebenfalls ein Reinfall. Wir haben rein gar nichts gefunden. Was hat er da? Hat die noch gefehlt? Scheinbar nicht. Ja gut, ich sag, wir rennen hinten auf. Und ich glaub, wir sollten langsam eine Pause machen. Nach erfolgloser Suche. Oh, Scheiße. Da geht er weiter. Ja gut, ich sag dir, wir kommen raus. Mehr gibt da unten nix. Bum, bum, draußen bin ich. Zur späten Stunde. Was das is jetzt? Da drum. Brutzelt nix hier. Hey, ich sag doch, wir reiten jetzt heim. Un legen eine Pause ei. Ja, so bin ich da wieder. Da war ich schon mal. Okay, mal zusammenreißen. Die Reise nach Hause. Wir pausieren. Und dafür muss ich allerdings. Da hinten meine ich. Wenn ich grad treffen muss. Weiß gar nicht, renn, du dumme Sau. Moment, der liegt schon. Jetzt liegt er. Er vertragt aber noch was. Jawohl. Der Freund liegt schon, du Depp. Die, du schlag ich auch. Wird der Trouble? Den kriegst du, Depp. Aha, der zuckt noch. Braucht noch eine. Natürlich braucht noch eine. Liegt noch eine. Und gefinisht. Welche Höhle war die? War ich nimmer, oder? Wobei, da bin ich eh nicht, oder? Das war die Höhle bei den Containern. Kann das sein? Ich weiß gar nimmer. Nein, das war die nächste. Oder gibt es noch andere? Die Höhle bei den Containern. Oder ist die da? Oh Gott. War die ganze Zeit in der verkehrten Höhle? Moment, muss ich wissen. Vielleicht war das die, die ich gesucht hab. Alter, was hat er denn da? Ja, Kassetten, ja, schon wieder. Schon grad die Sammlung beieinander. Der Kassettensammler. Dabei kämpfen wir ums Überleben. Kuckuck, Kannibalen. Bin ein Veterane. Mit denen kenn ich mich langsam aus. Ja, pass auf, ich geh wieder obi. Und do hinten. Und die Gotten sogt. Do herin. Aha. Ich weiß net, was die Stell, wo ich mich hochgeschlungen hab. Bah, die hauen unten rum. Ich glaub, ich schau jetzt mol in die andere Richtung. Und dort rund. Ja, das is ja. Ich glaub, do war ich noch net, oder? Do, Schädel brech ich an. Mehr Tabletten. Do in den Koffer rein. Mit nächsten neien Klamotten. Was war das? So, jetzt hab ich, was hab ich fascht? Irgendwelche Hüllen, oder? Scheinbar komplett. Do find ich nix, wo mich weiterbringt. Ja, wenn wir uns erinnern, do brauch ich noch eine Keycard. Auf dem Bodomat. Hey Mann, do unten is nix. Ja gut, heftig, do muss ich durch. Weil do blerren noch die Buam. Wenn do blerren, do gibt do was. In der Hoffnung. Aber Freunde, wie schaut's aus? Hab ich gehabt, wart einmal. Uno W. Plantine. Hab ich Platinen? Eine Kopfbombe. Warum? Geht das? Nein. Okay, die Damen und Herren. Feuer frei. Wenn er grod davonläuft. Ready for Rambazamba? Moment, en Snack brauch ich noch. En gscheiten Snickers, dann geht's. Bumm, die schlag ich zusamm. Da kann er blären, wie er mag. Ja, der liegt schon. Jawohl. Baff, da rollt der Schädel. Und der Schädel rollte. Voller Freude. Oh, Scheiße, Buam. Derweil will ich eine Pause mache. Ja, die Pfeife. Und seine Brut. So, da geht's wieder hoch. Also, ich weiß net, ich glaub, ich renn im Kreis, oder? Kann des sei? Freunde, dann sagen wir zwischen ab. Wir müssen eine Pause machen. Ich glaub, da drin können wir uns noch länger beschäftigen, in der Höhle. Da geht's rein. Wo geht's raus? Da war das Zelt. Ja gut, weg damit. Freunde, heimwärts. Und die Tauchermaske hat er schon wieder um. Ohne kann er gar nicht mehr leben. Weil er nimmt die Butter mit. In den letzten Nächten hab ich mich grad von Snickers ernährt. Aber gefunden hab ich halt grad. Der soll nicht rumgehen. Bei dem depperten Spielzeug. Aber sonst keine neue Gegenstände, die mich weiterbringen. Die Keycard fehlt mir immer noch. Aber meine Kletteraxt hab ich auch nicht gefunden. Blut überströmt, haben wir gleich. Jetzt zufrieden? Schon, oder? Irgendwann muss ich mal zufrieden sein. Ja, Kochtopf haben wir. Das haben wir mit dem Kochtopf. Das schon mal ausprobiert. Kann ich damit Wasser schöpfen, abkochen? Aha, hast du das gesehen? Mit dem Beutel kann ich die Beeren sammeln. Und mein vertrautes Heim, endlich. Aber pass mal auf. Die probieren wir noch aus. Wasser schöpfen? Nein. Gut überzeugt. Obwohl, ich würd mal sagen, dann machen wir Pause. Im Baumhaus, wenn wir schon haben. Okay, Leute, dann würd ich sagen, beim nächsten Mal geht's dann genau da weiter. Bis dann und Servus.